tecbeḥ ddunit, limer ulac yir tiṭ neɣ timetti, limer dduklen lɣaci. Ay tecbeḥ tdukli bla lxiq d usemmiḍ, win ḥafan yalek lɣiḍ. Ɣas d aɛadur, ṣebreɣ lḥiɣ nnuɣeɣ, nḥafeɣ lesnin di tseddawit. Ɣef tikti-w d yiswi-w ad t-nawḍeɣ, s lebɣi-w ad tbeddel teswiɛt. Ayen ssarmeɣ ziɣen d targit, ttwaḥeqreɣ imi d ameɛdur. D timetti-nneɣ i d tamesbaṭlit, ttwawteɣ s umdan bu leɣrur. Di lgama i d-ufiɣ iɛuyṛi, ibedden deg udem-iw d aɛdaw-iw. Yetbeɛ yir arfiq ma d nekk yugi. Iqerḥ-iyi wul-iw d idammen-iw. Wi xedmen lxir di ddunit, d win ay yaf azekka ad yeqḍu ṣṣbeḥ i tmeddit, asma t-yejmeɛ uẓekka. Yelha lxir. Allô. Anɛam a Si Ɛumar. Yerbeḥ. Ad kfuɣ kan ccɣel-agi xedmeɣ ad d-ruḥeɣ. Tanemmirt-ik. Belɛid d Yidir ayagi ɛeddan ttɣiman dagi ubeḥri. Ass-agi ulac-it. Ncallah siwa lxir. Neɣ balak sɛan ccɣel. Deg ṣṣeḥḥa a Sidi Ṛebbi, tceggɛeḍ-iyi-d Si Ɛumar, ad yekfu lḥif fell-i di ddunit. Tefkiḍ-iyi axxam ajdid, ad iseqqu Ṛebbi timital-ik di ddunit. Tura, zemreɣ ad refdeɣ aqerru di taddart. Ay yeǧǧ Ṛebbi Masinisa inu ɛziz. Win iṣebbren yettnal, ki ṭqan imezwura. Wa Ɛmar. D acu? Neɣ ur k-id-hedder ara? Ɣef wussan kan yebɣa. Ur yi-d-hedder ara! Tesɛiḍ ara nnif? Ad k-id-ihdu Rebbi a Ɛmer, mačči akka i telliḍ zik. Annect-agi akked medden, lukan yekcamen iman-nsen gar yiccer d uksum. Nekkini semḥeɣ-ak, mi semḥeɣ-ak. Ad k-id-ihdu Rebbi. Amin. Ekcem, ekcem. Anɛam a Si Ɛumar. Merḥba. Reyyeḥ, reyyeḥ. Tanemmirt-ik. Yak d lxir kan? D lxir, d lxir. Imi tenniḍ azekka, awi-d tawacult-ik, ad yi-d-tafeḍ deg uxxam. Ncallah a Si Ɛumar. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lxir i txedmeḍ meqqer aṭas. Ulameɛna ini-yi-d, ur ssineɣ ara amkan. Ad k-n-ceggɛeɣ acufur, ad k-id-yawi arma d amkan. Wellah a Si Ɛumar, tenɣiḍ-iyi s leqder. Asmi k-id-ufiɣ di la décharge, tleqḍeḍ-d irkel les plastiques-nni, uzzalen-nni, u teɣriḍ, ass-nni ẓriɣ belli un homme très simple, yeɛni ɣef leḥsab akken walaɣ ula tura. Akka i ilaq ad yili bnadem. Ulac am la simplicité a Si Ɛumar. Ihi azekka, mi ara tawḍeḍ ar uxxam, ɣur-i yiwet tɣawsa nniḍen ad k-tt-in-rnuɣ. Daɣen a Si Ɛumar? Ih, daɣen, u yerna d lxir. Hada winna axir a Si Ɛumar. Akka aya. Ruḥ tura ccɣel-ik. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. La tettezzi si lqaɛa. Aqerruy-iw qrib ad d-yeɣli. Lammi ur ẓriɣ d acu i yettḥulfu umeɛdur. Zik ttwaliɣ-ten kan, ur yi-ttɣiḍin ara. Alammi d tura i ẓriɣ d acu ttḥulfun. Alammi d tura i ẓriɣ d acu d lqima n ṣṣeḥ. Tekfa ddunit yis-i. Neɛreḍ. Akka ara kemmleɣ ddunit-iw. Aṭas, aṭas i luqbeɣ Masinisa. Aṭas i d-wteɣ deg-s. Tura ggriɣ-d akter liḥala-ines. Ala Rebbi, d iqyaṣ i ttxelliṣeɣ. Aw, aw. Ilaq ad s-iniɣ i baba d yemma. Ad nruḥ, ad nqeɛɛed ayen akken i nwet. Ilaq ad nruḥ ad sen-nḍeyyeɛ ssmaḥ. Ilaq. Ekcem. Azul. Saisiɣ-ak-d les factures-agi, xedmeɣ-asent-d leḥsab. Yerbeḥ. Donc, ahat. Tanemmirt, yelha uxeddim-im. Nekkini qqaren-iyi Samir. Nekk qqaren-iyi Nawal. Nawal, ack-it yisem-im. Tanemmirt. Bɣiɣ ad kem-seqsiɣ a Nawal. Anɛam. Bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que d kemmini i yi-d-izwaren ar dagi, neɣ nekkini i kem-id-izwaren? Ih, d nekk i k-id-yezwaren, acku lliɣ xeddmeɣ zik da, yuɣal yessufeɣ-iyi lgérant-nni, tura uɣaleɣ-d. Akka, akka i yella lḥal. Tamussni n lxir a Nawal. Tamussni n lxir. Tanemmirt. Tanemmirt. Allah ibarek. Yettban akka d yelli-s n tfamilt teqcict-inna. Wissen kan ladɣa ma tesɛiḍ wi tesɛa di tudert-is. Ay lxir, am yemneɛ bu sseɛd a Nna Ṣaliḥ. Anida yemneɛ a weltma, atan iparalizi. Tagi d tikci n Rebbi, mreḥba yes, ur tqelliq ara. Ur ẓriɣ ansa i d-tekka. Ur ẓriɣ ansa i d-tekka. Kkiwen ifadden-iw. Wagi d lmektub. Ayen yuran ad iɛeddi. Nnaɣ a weltma. Mmi yuɣal d aɛiban, ur ileḥḥu ara ɣef iḍarren-is. Acu-ten imeslayen-agi daɣen? D Rebbi i iraden akkagi. Imi yuɣal d aɛiban, mačči d lɛib. Mazal-it meẓẓi. Ur izwiǧ, ur yexdim ddunit-is. Ha tura mazal lxir ar zdat, sya ar azekka ur teẓriḍ Rebbi d acu ixeddem, ur qeṭṭeɛ ara layas. Ncallah a Rebbi. A Ǧamila weltma, ttxil-m, ma ur d iyi-tsemmḥeḍ, Aqemmuc-iw meqqer, yeɛya usfuǧǧuɛ deg-m. Mačči d lawan imeslayen-agi, umbeɛd ad nehder. Tura lhi-d d mmi-m, lhi-d d yiman-im. Ɛṭi-kem ṣṣeḥ. Ihi nekk ǧǧiɣ-am lehna. Ma yella kra teḥwaǧeḍ, siwel-iyi. Ruḥ d wayeḍ. Ay a baba, ay a baba, d acu i d iyi-yuɣen? Ur ǧǧiɣ ḥedd, aqemmuc-iw meqqer. Nneḥcameɣ mi tt-walaɣ, kra s-xedmeɣ tusa-d ar ɣur-i. Kra s-xedmeɣ tusa-d ar ɣur-i, nneḥcameɣ mi tt-walaɣ. Ekcem. Azul. Azul, ɛeslama. Zemreɣ ad kecmeɣ? Qqim. Tanemmirt-im. Amek, ça marche? Ça marche très bien. Alḥemdulillah. Semmeḥ-iyi. Bɣiɣ ad m-d-meslayeɣ ɣef yiwet tɣawsa, ma ulac uɣilif. Meslay-d ɣef wayen i k-yehwan. Tanemmirt-im. Bɣiɣ ad kem-id-seqsiɣ ɣef twacult-im. Nekkini d tagujilt. Ḥala yemma i sɛiɣ. Baba yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Semmeḥ-iyi mi kem-id-smektaɣ. Ulac uɣilif. Ẓriɣ. Ayen teḥwaǧeḍ aql-i dagi. Tanemmirt. Ula kečč ayen teḥwaǧeḍ ad yi-d-tafeḍ dagi. Lmuhim, wissen awal ma tekfa les factures-nni ɣer usizi? Ad tili tekfa, ṣṣbeḥ-agi s-tt-fkiɣ. Aya bien. Ad iniɣ mačči d ayagi tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ. D ayagi ulac? Aha kan ini-d. Akka axem axeddim-im i m-d-nniɣ. D ayagi i d-bɣiɣ ad m-d-iniɣ. Aha kan wellah ar d-tiniḍ. Ihi mi d-tegguleḍ, azekka ad m-d-iniɣ. Tura kemmel lxedma-inem, ad kem-iɛin Rebbi. Yerbeḥ. Akka ihi. Ncallah kan teɛǧeb i s-ɛeǧbeɣ. Xaṭer yiwen am wagi, iban aṭas i t-yettabaɛ. Xas akken d aɛiban, meɛna lmux-is ur iɛab ara. Da. A baba. A yemma, sɛiɣ taɣawsa ur tt-id-iniɣ. D lxir, ncallah. Acu tebɣiḍ a mmi? Deg mi akka d-xedmeɣ l'accident, isḍal-iyi Rebbi ɣef aṭas n temsal. U deg mi akka d-qqleɣ ɣer ccariṭ, xedmeɣ aṭas n leḥwayeǧ. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Aṭas i nesserwet di ɛemmi akked twacult-is. Aṭas n luqeb di Masinisa akked d Uɣilas. Wiyaḍ ur xdimen acemma. D yemma-s-nni tamcumt i ɣ-ixedmen akka. Xaṭi a yemma! Yemma akka ur texdim acemma. D kemm i iweɛren, d kemm i iǧehyen, d kemm i tt-ittawḍen. Ma d kečč a baba, d iɣaci i k-iɛemmren ɣef gma-k. Ilaq ad neḍleb ssmaḥ. Ur teẓriḍ anda yella leṣlaḥ. Ur sen-xdimeɣ acemma i wakken ad ḍelbeɣ ssmaḥ. Tfehmeḍ? Tewɛer tidet. Ilaq ad tilim deg umkan-iw, wakken ad teẓrem d acu ttḥulfuɣ nekk. Atan ihi. Azekka ndéménagit. Ndéménagit. Xaṭi a baba. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, azekka ad nruḥ s axxam ajdid. Akka. Diɣ netta mazal ur nhegga ara lqecc-nwen. Akken nniɣ-am a yemma, eǧǧ kullec dagini. Nniɣ-awen-d axxam yemmebli, awi-d kan llebsa. Ḥareɣ a gma ad ṭṭfeɣ taxxamt-iw, ḥareɣ. Akka ay Aɣilas, ih, ad tḥireḍ. Ur ttagad, ad teṭṭfeḍ taxxamt weḥd-k, yernu acemma ur k-yettxaṣ dinna. Tessneḍ abrid? Amkan ur ssineɣ ara. D acu, ad iddu Si Ɛumar yid-neɣ. Ah, meqqar ad issineɣ argaz-agi lɛali. Awer mmteɣ mer d ḥḍreɣ i zzwaǧ-ik. Nekk ay tsemḥem ihi. Ad ruḥeɣ ad steɛfuɣ cwiya. Iḍ ameggaz. Ruḥ a mmi ad testeɛfuḍ, ruḥ. Zzwaǧ, zzwaǧ, tḥeḍreɣ i zzwaǧ. Tḥeḍreḍ ma sɛuḍ tislit. Ma kan i yebda axeddim. Ih, bɣiɣ ad neḥḍer i lferḥ-is, ayɣer ala? Awah. A yelli-s n Ɛli. Wis ma ad iyi-ɛemmed Masinisa ad n-iweɣ kra iqecwalen akked kra iḍellaɛen? Amek? Ṛebbi yesseggra-yaɣ-d liser. Amek ak-iqqar axxam imebli? Kečč i tettawiḍ iqecwalen, sani ad t-terreḍ? Di texxamt-agi, ṣaḥ. Twalaḍ amek i yi-d-tehder? Normal. Ula d nettat, yella d acu tebɣa ad yi-d-tini. Ih. Ass amenzu i tt-walaɣ, teɛǧeb-iyi. Wissen kan ma i teqbel mi d ameɛdur i lliɣ. Meɛna tayri mačči d ssɛaya. Tayri mačči d idrimen kan. Tayri d lefhama. Ih, tayri d ttrebga. Ṛebbi ur yeǧǧi yiwen. Yal yiwen amek i t-id-yexleq. Xas yekkes-iyi-tt di ṣṣeḥḥa. Acu, lḥemdullah, leqraya ɣriɣ. Lefhama, akken d-qqaren fehmeɣ. Akka. Ih. Ncallah ad tili d zzwaǧ-iw. Ncallah. Ur fhimeɣ acemma. Yerwi wexxam-iw. Bu Sseɛd ihedder-iyi-d akkenni. Ahat yella kra s-nnan medden. Ahat yella kra yečča. Awah. Xaṭi, xaṭi. Mmi ur iḥemmel ara makla medden. I acu akka ibeddel fell-i? Itbeɛ lkaysa? Neɣ d tidet i d-yenna? Wacu tidet? Ula akken uɣaleɣ d nniya, ad čukkuɣ deg iman-iw. Nnaɣ a Rebbi yerwi lmux-iw, nnaɣ a Rebbi yerwi uqerruy-iw. Nnaɣ a Rebbi acu d ak-xedmeɣ? Qebreɣ. Yesɛa lḥeqq Bu Sseɛd-inu. Acḥal ayagi lesnin ur luɛaɣ ara gma. U yerna bla ssebba. Wagi d gma. Masinisa am mmi. Awa, ilaq ad s-ḍelbeɣ ssmaḥ. Netta yerẓ-d ar ɣur-i. Nekkini ur t-rḥimeɣ ara. Imi yesɛa nniya, yesɛa nnif. Iruḥ-d ar sbiṭar, yeẓra Bu Sseɛd. Ya Rebbi, acu akka xedmeɣ i ddunit-iw? Ula d lɣaci jebden akk iman-nsen fell-i. Xaṭer aṭas i refdeɣ iman-iw fell-asen. Ttuɣ tirugza. Tebɛeɣ idrimen. Awah. Ilaq azekka ad ruḥeɣ. Ilaq azekka ad ruḥeɣ. Wa s-ḍelbeɣ ssmaḥ, ma yebɣa Rebbi. Wagi d gma, tagi d ddunit. Lɛeslama, Manna Lkaysa. Ati Rebbi tselmeḍ a Ǧamil. Ha, anwa akka izewǧen akka ur ẓriɣ ara, tettbaneḍ-iyi-d ar tmeɣra tleḥḥuḍ. Ay xti, mačči d tameɣra, mačči d zzwaǧ. Anda akka tcebbḥeḍ akk annect-a, ih? Ad tamezduɣt ad nbeddel. Rǧu kan s leɛqel, sefhem-iyi. Fkan-awen tanezduɣt? Anda akka? D amɛellem Masinisa i s-yefkan axxam. Ay a lxir-im, ay a lxir-im, wagi d lexber yessefraḥen. A m-ifk lferḥ deg wayla-m. D ayen i d-ɛeddaɣ, a m-beqqiɣ sslam. Ur zmireɣ ad ruḥeɣ ur kem-walaɣ. Teẓriḍ kemm d taḥbibt n wul. Yerna tbeddeḍ yid-i. Ulac uɣilif a Nna Lkaysa. Meɛna ɣur-m ad ɣ-tettuḍ, sya ar d asefq ad aɣ-d ad kem-nẓer. Yak ad kem-cedhiɣ. Akka akka ad d-ruḥeɣ ad kem-waliɣ. Yerna mleɣ-am kan cki ma ad d-ruḥeɣ. Ncallah. Kra n wi ṣebren yettnal. D irgazen i tt-yettbeddilen. Aya am ǧǧiɣ lehna. Nekk ḥareɣ, ttraǧun-iyi deg uxxam. Yerna ad ɛeddiɣ ad ẓreɣ Bayi. Wellah ma zemreɣ ad ruḥeɣ ur tt-walaɣ. Ruḥ di laman. Ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ di tayeḍ. Ferḥeɣ-am seg wul-iw, Ṛebbi yeẓra. Meɛna ad iyi-txaṣṣeḍ. Ad kem-cedhiɣ aṭas. Yya ad tesweḍ lqahwa. Ay, d kra d-hedreɣ, la k-qqareɣ atan thegga-ak-d lqahwa. Ur yi-d-tehwa ara, ur tesseɣ ara. Iyya ad turar dagi, ḥwaǧeɣ-k. Lxir ncallah. Teẓriḍ, xemmeɣ aṭas ɣef wacu i ɣ-d-yenna Busɛed leɛca. Ufiɣ-d yesɛa lḥeqq. Nexdem lbaṭel. Acu ken-iqelben akka di dqiqa am tata? A mačči d aneqlab i neqlab. D kemm i d yir lɛebd. Seg imi ad d-tekkreḍ ad theddreḍ ɣef lɣaci. Ur teǧǧiḍ gma. Ur teǧǧiḍ tameṭṭut-is. Ula d arraw-is msakit d leɛyuba. Dɣa ur tesɛiḍ ara akka cwiya leḥnana deg wul-im? Ha? A seg ma d-tekker ṣṣbeḥ. Ala nekkni tesɛa d ccɣel deg imi-s. Ǧǧan-aɣ taddart d awal. Seg imi ad d-tekkreḍ ad tettabaɛeḍ Zayna. Ha? I nekkini acu ay d-yawin ar ɣur-m kemmi? Lukan mačči ciṭuḥ-nni n 4 duru i yesɛa baba, acu ay d-yawin ar ɣur-m? Ha? Ṣbaḥ lxir a Baya. Ṣbaḥ lxir a Nna Lkaysa. Ata tḍehreḍ-iyi tḥareḍ. A semmeḥ-iyi kan. Ur yekfi ara lweqt ad d-ruḥeɣ ad m-d-sfehmeɣ. Masinisa yefka-yas i umɛellem-is axxam. Ay a lxir, ay a lxir, ferḥeɣ-am aṭas, aṭas. Ay a Ṛebbi, tufiḍ lferḥ. Ɣef wayagi i d-ruḥeɣ ad m-beqqiɣ sslam. Ur zmireɣ ad ruḥeɣ ur kem-walaɣ. Ruḥ d wayeḍ a Nna Lkaysa. Ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ d wayeḍ. A Nna Lkaysa, ma truḥeḍ s axxam n Majid, kulci mebruḥ, ad trebḥeḍ fell-as. Nekkini wagi ad ttfakaɣ aẓeṭṭa, ad d-greɣ aẓeṭṭa kan weḥd-i, weḥd-i. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Oh, akken i tt-yebɣa lxaṭer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Masinisa. Wellah ma ndemmeɣ i t-id-iskecmen ar ccarika. Deg wasmi i d-yessaweḍ, lumuṛ teddun akken kan i ten-bɣiɣ. Ih, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allô, Masinisa, ṣbaḥ lxir. Ça va? Atan ceggɛeɣ-ak-in chauffeur. Nniɣ-as anda ara yi-d-afen. Atan din akk yettraǧu. Ṣaḥḥa. Ar ticki. Ǧǧiɣ-ak lehna. Wellah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Masinisa. Yeɛni, akken kan i yebɣa lxaṭer. Ur ndimeɣ ara. Akka. La, la, la. Ay, d akka terma taqerruyt-is, ili-s nɛel. Arga truḥ ad tsu iman-is dinna. Maɛlic a baba, ad tt-nerǧu, ad tt-nerǧu. Allô. Lɛeslama-inek. Tewwḍeḍ-d? Aql-aɣ-in, aql-aɣ-in, ur nettɛeṭṭil ara fell-ak. Tanemmirt-ik. Akka, ṣaḥit, ṣaḥit. D acifuṛ i k-id-yessawel? Ah, netta a baba, ah, twala, ata yewweḍ-d. Ẓriɣ ɛeṭṭleɣ fell-awen. Ani akka termiḍ taqerruct-im? Ruḥ ad beqqiɣ sslam i Ǧamila. Ad ruḥeɣ ur tt-ẓriɣ. Ad tbeqqi sslam i Ǧamila. Ani s aggur i taliḍ. Cwi kan ma s-ini s iḍebber tanezduɣt meqqar ad texḍuḍ i texxamin. Akka tura atan yettraǧu akka.